Questa qua è la canzone che fa un cocodè Cocodè, cocodè, ecco come fa il cocodè E ecco chi ha il cocodè, ecco chi ha il cocodè, ecco chi ha il cocodè Oh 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 Qua c'è Gabri che svolassa Come una pentolaccia E ecco come fa, ecco come farà il cocodè, eccolo qua O, A, E, I, O, U Non si sente, non si sente, però almeno cocodè Cocodè? Questa canzone è sentita da cocodè E' solo per le galline che fanno cocodè Guarda troppo i Gabri che fa il cocodè E, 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 questa canzone non fa solo cocodè, però Arriva il pollo che fa po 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 Arriva il pollo che fa pu po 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 E Babbi cosa gli dirà al pollo? Chi lo sa? E.O. Ecco cosa fa E.O. Però io faccio A e I.O. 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 Ora Gabbi dira ciao Ma io dirò miau Ciao Miau però questo qua non è un cane ma è un gatto è un gatto, è un cane come si chiama l'attore si chiama proprio un minuto eeeh questa canzone dura troppo ma arriva Gabri che dice ciao a tutti ciao a tutti ciao ahhh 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 Grazie a tutti.